Hi, hier ist Mr. Laguiole und jetzt bin ich gerade in den Räumen von Laguiole Honoré Duran. Wir führen hier ein Interview. Ich bin hier auf einer Reise zwischen Laguiole und Thiers und interviewe entsprechend 8 Schmieden in 4 Tagen. Deswegen ist ein bisschen viel zu machen und alle bekommen die gleichen Fragen. Und so auch hier Laguiole Honoré Duran. Heute darf ich ja Honoré Duran begrüßen. Das ist der Sohn des Inhabers von Laguiole Honoré Duran. Guten Tag. Guten Tag. Ah. Er spricht ein bisschen Deutsch, aber zumindest nicht so viel. Wir werden das Interview so machen, dass ich auf Deutsch spreche und er auf Französisch antwortet. Und wir fangen schon direkt an, ein bisschen mit der Geschichte von Laguiole Honoré Duran. Vielleicht kannst du ein bisschen sagen, wie die Anfänge von Honoré Duran waren. Wie hat er angefangen, Laguiole-Messer hier in Laguiole herzustellen? Vielleicht gibt es ein paar schöne Begebenheiten dazu. Wie waren die Anfänge? Donc l'entreprise a été créée en 1987 par mes grands-parents. Au début, elle s'appelait La Coutellerie de Laguiole. Ce n'était pas encore donc La Coutellerie Honoré Duran. Au début, ils avaient un commerce qui était autre que la coutellerie. Et ils ont eu cette opportunité de créer la coutellerie avec la demande des clients. Ah, okay. Und die Schmiede Laguiole Honoré Duran hat eine ziemlich große Entwicklung in den letzten Jahren gemacht und hat dann nicht nur jetzt in dem Einzelhandel verkauft, sondern verkauft jetzt auch weltweit, könnte man sagen. Wie ist die Entwicklung von Laguiole Honoré Duran bis heute und wo steht es denn heute? Alors, au début, c'était juste un petit atelier boutique qui était dans le centre-ville. Qui au début, voilà, il faisait juste du montage, de la fabrication de couteaux, du montage et de la vente. Ensuite, on a créé un deuxième atelier boutique qui est au rond-point. Donc vous êtes passé devant quand vous l'avez vu. Là, ce qui nous a permis de faire des visites avec les clients. Et nous avons été les premiers à faire ce genre de choses, des visites à Laguiole. Et ensuite, nous avons fait le dernier bâtiment que vous pouvez voir ici, avec la forge en interne, là où nous fabriquons toutes nos pièces détachées. Okay. Voilà. Und Laguiole Honoré Duran ist ein Familienunternehmen, das heißt also von dem Großvater zum Vater und jetzt zu dem Sohn. Und es sieht ja so aus, dass du dich jetzt hier auch sehr viel einsetzt. Wie ist die Entwicklung in dem Familienunternehmen Honoré Duran? Alors, en effet, c'est une entreprise qui est depuis le départ, une entreprise donc qui est familiale. On est vraiment resté sur une structure familiale. C'est très important pour nous. C'est très important aussi pour nos clients d'avoir quelque chose de familial. Ça fait plus proche avec nos clients. Aujourd'hui, donc il y a Honoré Duran, donc qui est mon père, qui lui s'occupe de toute la partie donc gérance de l'entreprise. Et après, donc, je suis avec lui tous les jours au sein de l'entreprise pour m'occuper donc de toute la partie commerciale, que ce soit en interne, avec nos 3 ateliers boutiques, et ensuite avec nos revendeurs, comme par exemple Justin. Und eines Tages würde vielleicht die Firma übernehmen. Das schauen wir mal. Wir sind ja gespannt auf die Zukunft. Laguiole Honoré Duran gehört ja mit zu den größten Schmieden, Laguiole-Schmieden in Frankreich, hinter Forge de Laguiole und Laguiole Aubrac. Wie viele Mitarbeiter hat die Schmiede Laguiole Honoré Duran? Actuellement, nous sommes 30 personnes à travailler au sein de l'entreprise, que ce soit les forgerons, les couteliers, les vendeurs, ainsi que dans la partie administrative. Et après, pendant la saison estivale, nous avons à peu près 8 à 10 saisonniers pour la vente. Was macht Laguiole Honoré Duran besonders verglichen mit den anderen Schmieden? Was zeichnet ein Messer von Laguiole Honoré Duran aus? Alors, en effet, aujourd'hui, nous fabriquons des couteaux de Laguiole pliants, mais aussi de l'art de la table, qui est très apprécié, qui est de plus en plus apprécié par nos clients. Donc l'art de la table, nous fabriquons à peu près 20 000 couteaux à l'année. Laguiole Honoré Duran verkauft die Messer weltweit, nicht nur in Frankreich. Kann man sagen, wie viel Prozent der Messer im Ausland gehen, vor allem außerhalb der EU, und in welchen Ländern sind die besonders beliebt? Donc, pour l'exportation, concernant l'exportation,
nous sommes à peu près 10% d'exportation hors Union européenne, ce qui représente après surtout la Chine, l'Asie et les États-Unis. Laguiole Honoré Duran bietet als eine der wenigen Schmieden hier in Laguiole einen regelrechten Live-Besuch der Schmiede, wo man erstmal eine ganze Menge über die Geschichte erfährt, dann darf man durch die Werkstatt natürlich wandern, schauen, wie ein Messer hergestellt wird, richtig von Anfang an bis zum Ende. Und daher meine Frage ist jetzt, wie viele Besucher sind das ungefähr pro Jahr oder pro Monat, die hier Laguiole Honoré Duran dieser Dienst in Anspruch nimmt? Nous sommes l'entreprise qui est la plus visitée en Aveyron. Nous avons à peu près 100 000 à 110 000 visiteurs par an. Dann kommen wir jetzt mal ein bisschen zu der Geschichte von Laguiole. Es ist ja so, dass natürlich die Geschichte von Laguiole sehr verschieden gesehen wird von unterschiedlichen Verfassern, von verschiedenen Büchern. Da gibt es ja ganz viele Mythen und Legenden dazu. Und uns würde natürlich interessieren, weil gerade Laguiole Honoré Duran ja auch ein Museum darüber unterhält zu den verschiedenen Messern. Ich denke, dass Laguiole Honoré Duran eine ganze Menge über die Geschichte weiß oder wissen könnte. Deswegen meine Frage, wie sieht Laguiole Honoré Duran die Geschichte der Laguiole-Messer? C'est notre histoire, donc que nous racontons à nos visiteurs. Donc quand nous proposons en effet les visites d'atelier, les visites du musée, c'est l'histoire que nous racontons. Donc ici c'est une terre agricole, donc l'hiver il n'y avait pas beaucoup de travail. Alors beaucoup de jeunes hommes partaient travailler dans les forêts espagnoles. Et un jour, un jeune homme a ramené donc un navaja, qui est un couteau d'origine espagnole, et ils ont décidé de le mélanger avec le capuchado, et ce qui a donné donc en effet la forme actuelle du couteau de Laguiole avec la lame Yatagan. Die Schmieden hier in der Region Laguiole haben sich überlegt, die Messer zu kennzeichnen mit einem Zeichen LOG und somit klar zu machen, dass diese Taschenmesser nach besonderen Verfahren, nach bestimmten Verfahrensmuster hergestellt werden und vor allem auch hier aus der Region Laguiole stammen. Das hat sich nicht so ganz durchgesetzt überall, nicht alle machen mit, aber dennoch ist ja jetzt die Frage, was hält Laguiole Honoré Duran von dieser Idee LOG? Pour nous, le LOG, nous n'y adhérons pas, car ça ne nous représente pas assez. Ce n'est pas assez restrictif pour nous. Nous souhaiterions avoir quelque chose qui puisse en effet démontrer avec plus de précision que toutes les pièces sont faites entièrement dans la zone, alors que le LOG, lui, n'est pas assez restrictif. Okay, interessant. Und dann gibt es natürlich zwischen Thiers und Laguiole immer wieder Streitigkeiten. Es gab auch immer wieder Probleme, wer hat zuerst Laguiole hergestellt. Dann gibt es Probleme, dass natürlich die einen nicht möchten, dass die anderen das ja machen. Also es gibt natürlich ganz viele Probleme, ganz viele Streitigkeiten. In der letzten Zeit gab es sogar Auseinandersetzungen vor Gericht. Und jetzt möchte ich gerne Laguiole Honoré Duran fragen, wie steht er dazu, zu den Schmieden, die Laguiole-Messer in Thiers herstellen? Was gibt es da für Probleme im Grunde genommen? Denn letztlich erkläre ich ja immer wieder, für uns Deutsche ist es immer nur wichtig, dass ein Laguiole made in France ist. Aber hier in Frankreich scheint es ja tatsächlich wichtig zu sein, ob es Laguiole made in Laguiole oder Laguiole made in France ist. Und da möchten wir jetzt ein bisschen darüber wissen. En effet, avec les échanges, les petites disputes qu'il y a eu en effet entre Laguiole et Thiers, ça a été car nous avons décidé de mettre une indication géographique en place pour prouver aux consommateurs que le couteau de Laguiole vient bien de Laguiole et non avoir un couteau Laguiole fabriqué à Thiers. Voilà. Le couteau Laguiole fabriqué à Thiers, en effet, est français et de qualité, mais nous préférons avoir un couteau Laguiole fabriqué à Laguiole. Okay. Voilà. Über 80% der Laguiole-Taschenmesser in Europa kommen aus China und Pakistan. Das ist natürlich
im Grunde genommen ein Riesenproblem, vor allem auch, weil die Kunden sehr oft getäuscht werden und viele Händler erwecken den Eindruck, dass das Messer entsprechend aus Frankreich kommt oder nicht aus Frankreich. Viele chinesische Messer kommen dann aus Frankreich von den Wiederverkäufern, sondern die erwecken den Eindruck, dass es hier in Frankreich hergestellt wird, per Hand. Und das ist natürlich sehr verwirrend für die Endverbraucher. Wie steht jetzt Laguiole Honoré Duran zu den 80% Laguiole-Messer aus China? Pour nous, c'est un scandale. Il ne devrait pas y en avoir. Par contre, voilà, il marque Laguiole dessus, ce n'est pas interdit, mais ça va tromper les consommateurs. Donc c'est sûr qu'il faut faire très attention. Nous proposons en interne des visites pour nos clients, pour les sensibiliser, pour les informer sur les différentes qualités des couteaux Laguiole. C'est pour ça ensuite que nous avons créé un syndicat des fabricants aveyronnais du couteau de Laguiole pour que les consommateurs puissent être au courant de la fabrication des couteaux de Laguiole et être totalement transparent avec ceci. Und das kann ich auch sicherlich bestätigen. Tatsächlich, die Qualität der Messer Made in France ist natürlich erheblich höher als die aus Made in China. Ich möchte jetzt vielleicht noch mal klar sagen, dass die Messermacher in China auch hervorragende Messer herstellen. Die haben natürlich eine eigene Traditionsmesser und ich habe welche gesehen, die sehen ganz fantastisch aus. Was ich Persönliches dagegen bin, ist, dass die Kunden eben getäuscht werden, dass sie den Eindruck haben, dass ein Laguiole, das aus China kommt, Made in France ist. Und wenn alle Händler richtig kennzeichnen würden, das ist Made in China und das ist Made in France, dann wäre auch alles in Ordnung. Aber das ist eben das Problem, diese schlimme Täuschung. Aber ich kann wirklich empfehlen, dass hier bei Laguiole Honoré Duran vorbeizukommen, diese wunderbare Durchgang durch die Räume, durch die Produktionsstätte zu sehen, auch durchs Museum, damit ihr so ein bisschen den Eindruck hat, was ist eigentlich ein Laguiole. Wir werden gleich nochmal rübergehen am Ende des Videos und da werde ich auch diesen Gang so ein bisschen durchgehen, aber natürlich, wenn du hier vorbeikommst und das live miterlebst, ist es natürlich viel, viel schöner, wenn man wirklich direkt sieht, wie ein Messer hergestellt wird. Direkt hier in der Nachbarschaft, also wirklich angrenzend an dem Grundstück von Honoré Duran, befindet sich Forges de Laguiole und ein paar Meter weiter befindet sich Laguiole du Bari und in dem größeren Umfeld, 20 Kilometer, befindet sich Laguiole en Aubrac. Wie ist so die Zusammenarbeit zwischen Honoré Duran und die anderen Schmieden? Gibt es viele Zusammenarbeiten? Sprechen die miteinander, unterhalten sich miteinander freundschaftlich oder ist eher immer so kämpferisch als Mitbewerber? C'est vrai qu'il y a eu pendant longtemps des disputes. Parce qu'en effet, on est sur le même marché, on fabrique le couteau de Laguiole. Donc en 2014, nous avons décidé de faire le syndicat des fabricants aveyronnais du couteau de Laguiole. Ce qui nous permettrait d'avoir un cahier des charges précis avec des pièces détachées qui sont entièrement fabriqués dans la zone de Laguiole, à 20-30 km aux alentours, et ensuite de monter entièrement les couteaux dans cette même zone, donc pour vraiment avoir des couteaux de Laguiole. Donc déjà, ce serait une force pour nous tous, et ensuite pour les consommateurs, pour qu'ils ne se fassent pas tromper par des couteaux de Laguiole ou des couteaux Laguiole de mauvaise qualité. Und wir haben von den anderen Schmieden auch gehört, dass es immer wieder oder gerade in den letzten Jahren große Schwierigkeiten mit dem Nachwuchs gibt. Das kennen wir natürlich auch aus Deutschland. Wie ist das gerade hier in so einer Region, die relativ weit ab von den großen Städten ist, wie Laguiole, das ist ein relativ kleines Dorf, wo nicht so viele Menschen leben. Wie ist hier mit dem Nachwuchs? Wie findet man neue Messermacher, Künstler? Hat Laguiole Honoré Duran genauso wie die anderen Schmieden auch Probleme? C'est vrai que nous sommes en plein milieu de la campagne, nous sommes dans une zone assez reculée quand même, donc il y a eu une période où c'était assez compliqué de trouver donc, du monde, des couteliers, des forgerons pour la fabrication des couteaux. Récemment nous avons quand même recruté énormément, surtout au niveau des jeunes, des apprentis couteliers, ce qui nous permet de perpétuer,
de garder en fait ce savoir-faire et de pouvoir augmenter la production des couteaux. Et ensuite, voilà, c'est ça. Kommen wir zu der Zukunft von Laguiole Honoré Duran bezüglich den Produkten. Gibt es da bestimmte Editionen oder Ideen für neue Messer? Was hat Laguiole Honoré Duran in Zukunft so ein bisschen vor mit den Taschenmessern? Nous sommes toujours en train de chercher à évoluer sur nos procédés de fabrication, sur les matières utilisées. Donc nous essayons de chercher à innover sur autant la qualité que la quantité, pour produire plus en effet, donc comme avec le recrutement des nouveaux couteliers. Et ensuite nous recherchons aussi à évoluer avec de nouvelles matières pour les manches par exemple, avec par exemple aussi des matières qui sont plus éco-responsables, qui ont été recyclées par exemple. Okay. Kommen wir zu den Produkten selbst, und zwar nicht die meisten, sondern wirklich alle Schmieden, die wir kennen, produzieren mit die Klingen aus 12C27 oder 14C28 Stahl von der Firma Sandvik in Schweden, abgesehen natürlich von Damastklingen. Wie kommt es, dass Laguiole Honoré Duran nicht auch mal andere Stähle benutzt, die vielleicht sogar teilweise besser sind als diese von der Firma Sandvik? C'est vrai que aujourd'hui, nous proposons que 2 aciers en inox par Sandvik, qui sont le 12C27 mode et le 14C28N, ce qui nous permet donc d'avoir 2 gammes, d'avoir la gamme 12C27 mode en entrée de gamme avec des finitions plus standards sur le manche du couteau, et après le 14C28N qui nous permet d'être plutôt en cœur de gamme ou en haut de gamme avec plus de travail au niveau du manche. Après, sur commande, sur demande, nous pouvons utiliser d'autres aciers. C'est tout à fait possible. Okay, dann wollen wir mal schauen, was demnächst alles möglich wird. Laguiole Honoré Duran gehört zu den wenigen, sehr, sehr wenigen Schmieden, die, also außer Laguiole Enobrac kenne ich ja nur noch Laguiole Honoré Duran, die ihr Damaststahl selbst herstellen. Dennoch benutzen die natürlich nebenbei auch noch Balbach Damaststahl oder japanischen Damaststahl. Wo sind da die Unterschiede zwischen den Damaststählen und wie entscheidet ihr, welches Messer, welche Klinge ihr in welche Messer einbaut? Alors en effet, il existe plusieurs aciers Damas sur le marché. Par rapport au Damas que nous vendons, c'est celui que nous fabriquons. Nous avons fait ce choix il y a plus de 20 ans de fabriquer notre propre acier Damas pour avoir une valeur ajoutée sur le produit. C'est plus intéressant, voilà, d'être autonome déjà à 100% par rapport au Damas, et ensuite de pouvoir faire ce que l'on souhaite. En termes de motifs, en termes voilà, de quantité, de couches, on peut faire tout ce que l'on souhaite. Pour nos clients, donc nous vendons seulement des couteaux en acier Damas de notre fabrication. Après, sur demande, il est tout à fait possible d'acheter du Damas brut de notre fabricant et de faire un couteau chez nous avec ce Damas que le client aura choisi. Par exemple, nous faisons à peu près 2 à 3 couteaux dans l'année en Damas inox, donc là que nous achetons et après que nous mettons tout en forme ici au sein de notre entreprise. Après, par rapport à la qualité des Damas, en effet vous avez plusieurs qualités, que ce soit en termes d'esthétique ou en termes aussi de coupe, de tranchant par exemple. Là ça dépendra aussi donc des comment il a été fabriqué, des différentes étapes de fabrication. Chaque fabricant aura son étape de fabrication, ce qui va pouvoir peut-être jouer en effet sur la qualité du tranchant par exemple. Okay. Und Laguiole Honoré Duran macht auch immer eine ganze Menge Messer mit dem eigenen Design. Die Biene hat ein eigenes Design. Und wo genau wird diese Designarbeit gemacht? Habt ihr eine Agentur, mit der ihr zusammenarbeitet? Wird alles hier im Haus entwickelt? Oder wie passieren solche neue Entwicklungen, neue Bienen, neue Formen von Taschenmesser? Alors, par rapport à la conception des couteaux, par rapport à l'imagination des différents modèles, comment faire les petites modifications, tout est fait en interne. Donc d'abord il y a le responsable production qui lui, avec un logiciel de conception, on va regarder comment améliorer
donc les pièces, comment créer de nouveaux modèles par exemple aussi. Et ensuite, on va aussi demander à un coutelier référent pour que lui nous explique sur la partie mécanique, comment améliorer cette pièce ou cette pièce. Et ensuite, je vais aussi m'en occuper pour voir comment améliorer l'esthétique, ce qui peut plaire davantage à nos clients, à nos revendeurs, comme à Justin par exemple. Comment trouver toujours voilà, des petites améliorations. Okay. Also wir arbeiten zusammen schon seit fast 20 Jahren, nicht ganz. Insofern zwar nicht mit dem Sohn, sondern mit der Firma Laguiole Honoré Duran. Und wir haben bis jetzt eine sehr, sehr gute Partnerschaft. Wir haben sehr viele Messer auch selbst gemeinsam mit Laguiole Honoré Duran entwickelt. Wir haben eine sehr, sehr erfolgreiche Partnerschaft. Und übrigens, die haben jetzt doch zugesagt für die Aktion The Laguiole Way of Knife, dass sie 2 Messer spenden. Das ist ja absolut cool. So wie auch die anderen Schmieden. Das heißt, wir werden 2 Laguiole Taschenmesser haben von Honoré Duran für diejenigen, die es schaffen, unter die 16 Besten zu gehören. Und die haben uns auch zugesagt, dass wir einen besonderen Kanal in unserer Community einrichten, in der OLC, wo natürlich uns hier der Sohn von Honoré Duran uns direkt die Antworten, also wir direkt die Antworten stellen kann, wenn du welche an der Schmiede hast. Insofern haben wir über uns direkt den Kontaktmöglichkeit zu Honoré Duran. Also echt sehr, sehr schön und wir intensivieren unsere Arbeit und werden dieses Jahr noch mehr solche schöne Messer von Honoré Duran mit aufnehmen. Wir haben gerade gehört, die Produktionsbedingungen haben sich verändert, er hat mehr Mitarbeiter und insofern, ich denke, dass wir dieses Jahr auch mehr Messer von Laguiole Honoré Duran bekommen. Und vielleicht möchtest du jetzt ein bisschen was sagen zu unserer Zusammenarbeit bis jetzt mit World of Innovation und Laguiole Honoré Duran. L'entente par rapport à WI, donc World of Innovation et Justin, tout se passe très bien, c'est un client qui est fidèle, il y a toujours une bonne entente. Après ce sont des commandes régulières, donc nous le remercions par rapport à ceci. Et ensuite aussi des fois, souvent même, des couteaux avec des belles conceptions, des belles configurations, des fois des petites questions pour s'améliorer, pour par exemple rajouter des petites pièces différentes au niveau du manche, au niveau des mitres, donc très, très content. Vielen, vielen Dank an den Sohn von Honoré Duran. Dankeschön, dass Sie mit uns den Interview gemacht haben und wir werden nächstes Jahr wiederkommen. Dankeschön. Merci beaucoup.